Ыр каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Федераци, республика тата район укҫи-тенкипе усӑ кураҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов культура тата вӗренӳ объекчӗсене мӗнле юсанипе паллашать. Иккӗшне хупса лартӗҫ, теприне условлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Шупашкарта наркотик сутакансене судпа айӑпларӗҫ. Спорт вӗренекенсемпе министрсене пӗрлештерчӗ. Шкулти баскетбол ушкӑнӗсен республикӑри ҫӗнтерӳҫисем паллӑ пулчӗҫ. Нарӑс уйӑхӗнчен Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап турттарса тухнӑшӑн хаксем улшӑнӗҫ. Чӑн та, мӗн чухлӗ хальлӗхе паллӑ мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство канашлӑвӗнче лару-тӑрӑва уҫӑмлатма хушрӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта кӑна ӑпӑр-тапӑр турттарса тухассипе 13 компанин ӗҫлеме ирӗк пур. Вӗсем калаҫса татӑлса пурте пӗр пек хак палӑртнӑ. Конкурентлӑ политика тата тарифсен службин ертӳҫи Марина Кадилова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр кублометршӑн 500 тенкӗ. Халӑхшӑн улшӑну ытлашши пулмӗ, раштав уйӑхӗпе танлаштарсан 1% ӳсӗ. Ҫӳп-ҫапа турттарса тухнӑшӑн илекен укҫа ҫурт-йӗре пӑхса тӑнин шутне кӗрӗ. Паян ку ыйтупа правительство ҫуртӗнче ҫавра сӗтел иртнӗ. Унта управляющи компанисен ертӳҫисем, ӑпӑр-тапӑр турттаракансем тата тирпейлекенсем пуҫтарӑннӑ. Тӗплӗнрех пирӗн малашнехи кӑларӑмсенче. Ялти культура керменӗсене тата шкулти спорт лаптӑкӗсене ҫӗнетмелли патшалӑх программи мӗнле пурнӑҫланать? Ҫак ыйтупа кӑсӑкланса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов Муркаш тӑрӑхӗнче пулса курчӗ. Вероника Павлова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Шомик аталанса пыракан ял. Паян кунта 360 хуҫалӑх шутланать, 550 ҫын пурӑнать. Ялти культура керменне халӑх уявсене ҫеҫ мар, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те пухӑнать. Аслисем ҫыхаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ, илемлӗ япаласем ӑсталаҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли те кӑсӑкли пур. Пӗтӗмлетсе каласан, ялти культура вучахӗ сӳнмен-ха. Ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Унтанпа пӗрре те тӗплӗ юсав пулман. Пӗлтӗр ял халӑхӗ тӑрӑшнипе ҫутӑ хатӗрӗсене улӑштарнӑ, ҫапах та ҫакӑ ҫителӗксӗр. Кӑҫал культура керменӗ юсав тумалли ятарлӑ программӑна лекнӗ. Ҫурта ҫӗнетме 1 миллион та 600 пин тенкӗ тӑккалӗҫ. Федераци хыснинчен 700 ытла пин уйӑрӗҫ, республика тата 54 пин хушӗ. Укҫа-тенкӗ пани пачах та ӗнтӗ пӗтӗмпе тупса пӗтерме ҫитеймест, ҫавӑнпа та эпир шутларӑмӑр та вырӑнти поселени бюджечӗн, район бюджечӗн дополнительно укҫа выделять туса ҫак учреждени культура пӗтӗмпе ремонт тума шутларӑмӑр. Ҫивиттине улӑштарасси те, чӳречисене те, шалти ӗҫсене те. Леонид Черкесов ӗҫ мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Ялти культура керменӗсене юсамалли программа пӗлтерӗшлисен шутӗнче терӗ. Единая Россия парти пурӗ ултӑ закон проекчӗ йышӑннӑ. Вӗсем шкулсене, спорт лаптӑкӗсене, ялти культура керменӗсене, театрсене ҫӗнетме тата хулари парксене илемлетме пулӑшмалла. Ҫак ӗҫе мӗнле тунине Леонид Черкесов Чӑваш Республикинче анчах мар, Чулхула облаҫӗнче, Мари тата Мордва республикисенче те йӗрлесе тӑрӗ. Ильинкӑри шкула вӗренекенсем юнашар ялсенчен те ҫӳреҫҫӗ. Кунтах ача сачӗ ӗҫлет. Анчах та 1982 ҫулта хута янӑскере тӗплӗ юсав кирлӗ. Кивелнӗ ҫурта ҫулталӑк каялла ҫӗнетме пуҫланӑ. Халӗ спорт залне юсама черет ҫитнӗ. Администраци пулӑшнипе эпир ҫурт тӑррисене, шкул тӑррине улӑштарма пултартӑмӑр пӗтӗмӗшле. Хыҫҫӑн унтан кӑҫалхи ҫул эпир туалетсене улӑштартӑмӑр. Халь ҫак программӑна лексен спортзал улӑштарма пултарсассӑн, паллах та, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ачасемсӗр пуҫне ҫак зала пирӗн каҫсерен ялти ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ. Спорт залне юсама 2 миллион тенкӗ кирлӗ. Ҫуррине федераци центрӗ уйӑрнӑ пулсан, тепӗр ҫуррине республика тата район хыснисенчен. Кӗҫех кунта ҫӗнӗ йышши спорт хатӗрӗсем, ҫӑвӑнмалли тата хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пулӗҫ. Хальлӗхе Муркаш районӗнче патшалӑх программипе ултӑ спорт лаптӑкӗ ҫӗнетнӗ, ку ҫиччӗмӗш пулӗ. Икӗ объекта кӗрсе пӑхрӑмӑр. Это Шомик дом культуры ӗнтӗ. Действительно куртӑмӑр, что питӗ кирлӗ унта. Унта укҫа ӗнтӗ выделить тунӑ тата ытларах та кирлӗ ӗнтӗ вӗсене. Тепӗр ӗнтӗ эпир халь Ильинский шкула килсе куртӑмӑр. Кунта ӗнтӗ спортивный зала юсама тоже укҫа выделяс тӑваҫҫӗ кунта. Пӗр миллион яхӑн федеральный укҫасам тата миллион ытларах вӗсем хӑйсем местный бюджетран, республика бюджетӗнчен. Патшалӑх Думин депутачӗ тӗрӗслевпе ытти района та ҫитсе курма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров. Пӑшал перекенсен ӑмӑртӑвӗ инкекпе вӗҫленме пултарнӑ. Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктерти шкулта пиллӗкмӗш класра вӗренекен хӗр ача ӑнсӑртран Чӑрӑшкассинчен килнӗ арҫын ачана сывлӑш винтовкинчен персе лектернӗ. Вӑл кун Вӑрман Ҫӗктерти шкулта районти кадет класӗнче вӗренекенсен ӑмӑртӑвӗ иртмелле пулнӑ. Ачасем пилӗк шкултан пухӑннӑ. Тупӑшусем пуҫланиччен пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Хатӗрленӳ вӑхӑтӗнче 11 ҫулти хӗр ача винтовкӑран персе ӑнсӑртран арҫын ачана кӑкӑрӗнчен лектернӗ. Ҫакӑ хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Тренировка шкул столовӑйӗнче иртнӗ. Ҫирӗплетнӗ йӗрке тӑрӑх пӑшалпа спорт залӗнче е ятарлӑ хатӗрленӗ пӳлӗмре ҫеҫ пеме юрать. Телее, ача сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх ҫук. Винтовкӑран перессине шкулта ачасене хатӗрлекен преподаватель йӗркеленӗ пулнӑ. Шкул директорӗ те ун пирки пӗлмен. Комисси тӗрӗсленӗ тӑрӑх хальлӗхе эпир директор шкулне выговор патӑмӑр. Ҫавӑн пекех выговорсем илсе пирӗн Вӑрман-Сӗктер шкулӗнче ӗҫлекен преподаватель опычӗ преподавателӗ, директор ҫумӗнче ӗҫлекен учитель, тогда Чӑрӑшкассинчен ачасене илсе килнӗ учитель. Ачасемшӗн пирӗн тӑрӑшмалла, вӗсен шкула килмелле сывӑ, сывӑ, шкултан та сывӑ каяс пулать. Ҫавӑн пирки эпир нумай ӗҫлетпӗр. И ҫак ҫакӑн пек япала вӑл пулчӗ. Ҫакӑнта эпир аслисем ачасене пӑхса ҫитермен пурпе. Кунта ачан нимӗнле айӑп та ҫук. Вӗсем наркӑмӑш сутса ҫынсен сывлӑхне урӑх сиен кӳреймӗҫ. Шупашкарти Ленин район сучӗ наркотиксемпе айкашнӑ студентсем тӗлӗшпе приговор кӑларчӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх пӗр паллӑ мар ҫын 2015 ҫулти чӳк уйӑхӗнче наркӑмӑш сутса тупӑш тӑвас тӗлӗшпе ушкӑн йӗркеленӗ. Унта кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ пулнӑ. Тӗп усламҫӑ наркӑмӑш туянассишӗн яваплӑ пулнӑ, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫынсене явӑҫтарса вӗсен ӗҫне пӑхса тӑнӑ. Тепӗр каччӑ хутӑшсене сутма хатӗрленӗ, вӑрттӑн вырӑнсем хунӑ. Ыттисем вӑл хӑварнӑ им-ҫама малалла салатнӑ. Ушкӑнри ҫынсем пӗр-пӗрне палламан, интернет урлӑ ҫеҫ ҫыхӑну тытнӑ. Йӗрке хуралҫисене ҫакланасран наркотике алран алла паман, ятарлӑ вырӑнсене хурса хӑварнӑ. Суд икӗ айӑпланакана ҫирӗп йӗркеллӗ колоние хупма йышӑннӑ, пӗрне тӑхӑр ҫуллӑха, тепӗрне тӑватӑ ҫуллӑха, виҫҫӗмӗшне виҫӗ ҫул ҫурӑлӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ. Малалла ҫанталӑк ҫинчен тата реклама ун хыҫҫӑн Чӑваш тӗррин музейӗнче Галина Изратова маҫтӑра асӑнса йӗркеленӗ курав тата шкулти баскетбол ушкӑнӗсен ӑмӑртӑвӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Только в феврале в магазине «Управдом» скидка 20% на весь линолеум. У нас огромный выбор линолеума, ламината, паркета и дверей. Приходите. Проспект Мира, 4. Наш сайт чебоксары.управдом.ком. Сывлӑх сунатӑп. Ҫанталӑкпа Егор Алексеев паллаштарать. Программӑн генеральнӑй партнерӗ Управдом лавкка. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республикӑра уяр ҫанталӑк пулать, ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра тӑватӑ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑнтӑрла республикӑра 18-20, Шупашкарта 19 градус сивӗ. Атмосфера пусӑмӗ 767 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 70% таран. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, сывӑ юлӑр. Музыкальный театр «Петербургская оперета» представляет оперету в двух действиях по мотивам пьесы Лопе де Вега «Собака на сене» 16 февраля на сцене театра оперы и балета. Справки по телефону 58 00 96. Ограничение по возрасту 12+. Так, так, и что тут случилось? Беда, Ваня! Да разве это беда? Есть же еврочехол! Подойдет на любой диван, кресло. Приятно на ощупь. Защитит от грязи, от когтей животных и других обстоятельств. Еврочехол. Вот наше решение. Подружки обзавидуются. Ярчайшая звезда шансона. Утонченная и неповторимая Ирина Круг. 23 февраля. ДК «Тракторостроителей». Справки 380208 и на kconcert.ru. 26 февраля. Культовый спектакль «Служанки». Постановка Романа Виктюка. Справки 380208 и на kconcert.ru. 18+. 27 февраля. Звезда голоса. Уникальный тембр, неповторимый образ. Яркая и неподражаемая Наргиз. Справки 380208 и на. на kconcert.ru. 18 февраля. Долгожданный концерт «Валерия» с новой программой. Справки 380208 и на kconcert.ru. Ее голос завораживает. Она прекрасна и неповторима. Елена Ваенга. 13 марта на сцене ДК «Тракторостроителей». Справки 380208 и на kconcert.ru. 12 февраля во дворце Уксая мужской патриарший хор Данилова монастыря с программой «Музыка души и сердца». 21 февраля на сцене дворца Якова Ухсая. Долгожданный концерт королевы русской песни Надежды Кадышевой и ансамбля «Золотое кольцо». Справки 67 65 01. 26 февраля. Дворец Ухсая. Легенды 70-х, 80-х. Артисты ВИА. Ариэль. Добрые молодцы. Лейся песня. Карнавал. Шестеро молодых. Песняры. 3 марта. ДК имени Ухсая. «Мастер и Маргарита». Легендарный спектакль по великому роману Михаила Булгакова. Что делать, если коварный недуг отравляет жизнь? На помощь приходит физиоаппарат «Алмак-01». «Алмак-01» создан, чтобы устранить боль, снять воспаление в суставах и позвоночнике. На «Алмак-01» цена снижена на 2000 рублей в аптеках «Терра Биони» и «Вита Экспресс». На новую радиостанцию требуются менеджеры по продаже рекламного времени. Опыт работы обязателен. Свободная клиентская база. Трудоустройство по трудовой книжке. Заработная плата, оклад плюс процент с продаж. Строго резюме на адрес электронной почты а38 60 61 собака mail.ru. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Халӗ водитель правине ҫул-йӗр патшалӑх хӑрушсӑрлӑх инспекцине каймасӑрах улӑштарма пулать. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӗсене нумай функциллӗ центрсенче хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫапла майпа документ илнӗ пӗрремӗш ҫынсемпе Оксана Баскакова курса калаҫрӗ. Шупашкарта нумай ӗҫ тӑвакан тӑватӑ центр. Вӗсенче кунне 3000 ҫын пулать. Граждансене тивӗҫтерекен патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен йышӗ те ӳссех пырать. Халӗ кунта водитель правине улӑштарма пулать. 1 февральтен МФЦ центрсенче водитель прависене илме пулать. Вӗсене параҫҫӗ ҫухатнӑ хыҫҫӑн, вӗсене параҫҫӗ 10 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн, тата параҫҫӗ урӑх ҫӗршывсене тухса ҫӳремелли водитель прависене. Вӗсене хатӗрлеҫҫӗ эрне хушшинче. Илме килеҫҫӗ ҫынсем МФЦ центрсене. Ҫӗнӗлле документ илекен пӗрремӗш водительсене ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем саламларӗҫ. Малашне вара правана нумай функциллӗ центрӗнчи специалисчӗсем улӑштарса парӗҫ. Иртнинче права илнӗ чухне ҫур кун ытла кӗтмелле пулчӗ. Халӑх питӗ нумай пулса, кам улӑштараканни те, кам ҫӗнӗрен илекенни пулса. Халь кунче ҫур сехет хушшинче мана документсене илсе юлчӗҫ. Эрне те иртмерӗ. Права хатӗр тесе звонить туса пӗлтерчӗҫ. Меллӗрех пултӑр тесе халӗ нумай функциллӗ центрсенчех тӳлевсӗр сӑн ӳкерттереҫҫӗ. Водитель правишӗн пошлинӑна патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ тӳлесен 30% йӳнӗрех пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Михаил Солин. Галина Изратова ал ӗҫ ӑстин ыттисенчен тӳрех уйрӑлса тӑракан пуканесемпе тӑм кӗлеткисене пӗрре курсан манаймастӑн. 1991 ҫултанпа хула, республика Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрма пуҫланӑ ӳнерҫӗ пултарулӑхӗ ҫуллен туптанса пынӑ. Сирӗн пата чӗресем патне эпӗ чӗрепе сӗртӗнетӗп ятпа Шупашкарти Чӑваш тӗррин музейӗнче Галина Изратова ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Пурӑннӑ пулсан Галина Васильевна ҫак йышпа 60 ҫулне паллӑ туса курав уҫнӑ пулӗччӗ. Питӗ те шел, ӳнерҫӗ ҫак куна кураймарӗ. Тӑватӑ уйӑх каялла пиртен уйрӑлса кайрӗ. Унӑн тӑмран, кӗҫҫерен, ҫӗтӗкрен ӑсталанӑ хайлавӗсем вара хӑйсене тӗм панӑ алӑ ӑшшине астӑваҫҫӗ. Вӗсене халь хуҫи, ялан калаҫа-калаҫа ӗҫленӗскер, мӗнле пурӑнатӑр-ха тесе пырса ыйтни кӑна ҫитмест. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш наци музейӗнче Татьяна Шарковӑпа Галина Изратовӑн темиҫе куравӗ те иртнӗччӗ. Эпир вӗсен пуканийӗсене кӑтартнӑччӗ кашнийӗшӗнчех. Телее, Галина Изратовӑн хӑш-пӗр ӗҫӗсем пирӗн фондра та упранаҫҫӗ. Ман шутпа, чунри ачалӑха, ҫынри ачалӑха таса чунлӑ, вӑй-хӑватлӑ ҫынсем кӑна упраса хӑварса хӑйӗн ӳнерӗнче кӑтартма пултараҫҫӗ. Галина чылай ҫул пӗчӗккисене ача садӗнче, пултарулӑх ҫуртӗнче тата ӳнер шкулӗнче тӑмран кӳлепесем ӑсталама вӗрентнӗ. Теттелле унанӑ кӗлеткесем майпен ӳнер хайлавне ҫаврӑнса пынӑ. Чӳк, выртма, ялти туй, ана ҫинче евӗрлӗ сюжетлӑ композицисемпе тӗлӗнтернӗ халӑх ӑстине чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗ хӑйӗн йышне илнӗ. Кӗнеке издательстви унӑн чӑваш ҫӑкӑра авалтан мӗнле хаклани ҫинчен каласа кӑтартакан ӗҫӗсен открытка пуххине хатӗрлесе кӑларнӑ. Ҫав ярӑм валли вӑл питӗ нумай ҫын кӗлеткисене тунӑ, ӑсталанӑ тӑмран. Пӗтӗмпех пӗрле пуҫтарса тӗрлӗ тӗрлӗ чӑваш пурнӑҫсен самантсене кӑтартса ҫав ярӑмра. 100 сухалани, акни, унта пӗтӗмпех пӗтӗмпех ҫӑкӑр туни, пӗтӗмпех пӗтӗм сери ӗнтӗ унта. Ҫав открыткӑсене ман шутпа пӑхсан кашни ҫын ҫав чӑваш пурнӑҫ мӗнне туйма пултарать вӑл. Курава пуҫтарӑннӑ ӳнерҫӗсемпе тус-пӗлӗшӗсем, тӑванӗсем Галина Изратова хӑйне чылай вӑхӑт канӑҫ памасӑр тӑнӑ сӑнарсене чӑн пурнӑҫран, ачалӑхран илнӗрен вӗсем чӗрӗ пулса тухнине палӑртрӗҫ. Унӑн чун-чӗринчи ачалла тасалӑхӗпе пысӑк юратӑвне вӗрсе кӗртнӗ хайлавӗсене халӗ паллӑ художниксемпе скульпторсем те ырлаҫҫӗ. Мӗн пуҫламӑшӗнчи тытӑнса лайӑх пӗлетӗп. Мӗнле тытӑннине, мӗнле ӗҫленине и вӗҫне ҫитичченех тенӗ пек. Вӑл чӑнах та питӗ мӗн ӑста, питӗ хӑйне евӗрлӗ ӑста пулса. Вот кашни ӗҫе ун хӑйне евӗрлӗ тӗнче тата скульптура енчен унӑн ӗҫӗсем пурте питӗ хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ. Унӑн ӗҫӗсем ытти ӑстасенчен питӗ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Унӑн хӑйӗн колоричӗ, хӑйӗн тӗсӗ, пурнӑҫа хӑй пек ӑнланса, юратса йӗркелесе композици тӑвас пирки ун пекки пирӗн урӑх вырӑнта ҫук. Вот. Вӑл калатчӗ, эпӗ пӗччен тӑракан фигурӑсене ӳкерме ытлашши кӑмӑлламастӑп тетчӗ. Мана кирлӗ группа. Курав Чӑваш тӗррин музейӗнче пуш уйӑхӗн варриччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Константин Козлов. Шкулти баскетбол ушкӑнӗсем хушшинче чи вӑйлисем паллӑ пулчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи чемпионатра хӳтӗлӗҫ. Кӑҫал мала тухассишӗн пурӗ республикӑри 280 ушкӑн тупӑшнӑ. Турнир тӑватӑ уйӑха пынӑ. Финалта хӗрсем хушшинче Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицей команди, вӗсем шурӑ тумпа, тата Улатӑр шкулӗнчи тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем тӗл пулчӗҫ. Хӗрӳ кӗрешӳре ҫӗнтерӗве 37-31 шутпа тӗп хула пикисем туртса илчӗҫ. Каччӑсем хушшинче вара мала тухассишӗн Ҫӗмӗрле тата Комсомольски районӗн баскетболисчӗсем кӗрешрӗҫ, 62 56 шутпа каҫалсем ҫӗнтерчӗҫ. Финалта йӑлана кӗнӗ йӗркепе шкул пӗтернисемпе халӗ вӗренекенсен ӑмӑртӑвӗ те пулчӗ. Ҫитӗннисен ушкӑнӗнче Чебоксарские ястребы командӑри атлетсемпе пӗрле Чӑваш правительствинче ӗҫлекенсем те тупӑшрӗҫ. Баскетбол эпир пурте выляса курнӑ. Баскетбол пире килӗшет. Ҫак проект вӑл, школьный баскетбольный лига, питӗ чаплӑ проект. Пирӗн кашни районтах ҫак проекта шкул ачисем хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та паян питӗ пысӑк уяв, финал. Ҫӗнтерекенсем малалла каяҫҫӗ. Паян кунта пирӗн пуҫтарӑнчӗҫ боксерсем те, баскетболистсем те. Хӑйсене хирӗҫ сумлӑ ҫынсем вылянине пӑхмасӑр шкул ачисем ҫухалса каймарӗҫ, ҫитӗннисене пӗр очко ҫеҫ выляса ячӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.